Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, Lunes, nang tayo'y magkakilala. Narumdumanupan yun ang kantangan. Gari-haloy-haloy na. Isang linggong pag-ibig. Fetsa 17 na kan bulan ni Nobyembre 2025. Minarespeto na naman kita sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan ang paglaom na sana po yaon kita sa marhay ng kamungtakan lalong-lalo na so nagkaaragihan baga kan Super Typhoon Uwan dyan sa Catanduanes mga kababayan niya to sana po nakadrodisponer na lamang iguanan ni pinag-iistara na medyo salbado na sa mga elemento salbado na lamang sa init pag bagyo baga pagkatapos kan bagyo expect na nindo kan ang pagkaaga sobrang init kaya kahirap po kan mga daing estada pagbanggi naman yaon ang aribada kan lipot. Kaya sana po yung mga kababayan ta dyan sa Catanduanes, sa Tubli, sa Karamuran, sa Baldok, sa Pandan, Higmoto, Viga, Yampayo, asin iba pa, sa Bato. Sana po yaon na kamo igwa na lamang ning safe na estada adobo na pagkaon lamang na nakakasustinir. Sige lang ng sige. Manarig sa mahal na Diyos asin maghinguha. Sundo na kitang alas 5 ang pagkahapon. Good afternoon dyan sa tuyang amigo si Sir Nong Embudo. Dyan po sa Nong's Meat Shop asin sa Dampa ni Nong. Salamat tabi Sir Nong for being there padagos ang pagsuporta asin tiwala sa DCGB sa inman na programa asin sa personal na level sa pagiging amigo kan DCGB nakaraos junso sa muyang pangudtuhan niya ito kan nakaaging bagyong uwan ta sararado baga so merkado inapudan ko si Sir Nong kuan lamang madisponer lamang kami nin panira sige na ngayon duman sa dampa ninong tok-tokin na ngayon duman sarong dakulaon na pigi kan karneng baboy. Salamat Sir Nong. Haloy na ko din nakakaon dyan sa dampa ninong masiramon dyan mga lutong bahaya mga na rin makapasyar lamang pag may pang timo-timo kita Katuwang tadyan sa luwas news team. Asisay ang matada na sana si Pading Jomar buda si kumpadreng Al. Bako malararga sa rakon yan, sa Angel. Pading Jimmy buda si Pading Joshua. Si Karen, si Pading Jomar buda si Pading Al ang kasabay tadyan. Sama ni Bella Henry Mata. Sa Master Control Junapolis. Para po sa broadcast ng DCGB yan sa traditional radio region-wide DCGB AM sa newsroom yaon dyan mo niya nagtatarabang-tabang si Madam Sia Leron, si Jen Matthew Bayaran, Nicole Angloriani and syempre Jimos Barrios sa supervision iyan asin pagninot ni News Director Mardela with Jerome Nico Martinez.
Sa broadcast man kan DCGB Worldwide Netwide sa DCGB News Online. Ako po, si Pio Fernandez. Good afternoon. Diretso kita kan mga pag-urestorya. Inuton ta mo na ini na sa tuyang pag-acknowledge duwang text message o i-answer hali kay Sir Nong na embudo dyan sa Nong Mitya pa. Maray na hapon tabi Sir Nong. Maray na hapon da sabi ni Sir Nong. Sige, likewise tabi ano. And ini naman si 8351 8351 maray na hapon po. Sige. Likewise, thank you so much dyan sa duwa man niya itong nagpartisipar, nagpaabot ng mensahe sa tuyang programa ngunyan na hapon. Tigto para subaybayan na tabi ini. At ano kung kamutabing naghinanyo gunyan, would you subscribe? Gusto panindoan hiro-hiro na ipigpapahiling kan sa tuyang Vice Presidente si Sara Duterte. At the onset ka itong nakaaging mga panahon, medyo ako ay personally tabi ano. Igwa ko ning high regard. Digdi kay dating kay Vice Presidente Sara Duterte kay itong mga nakaagi, pero kan ito bagang so anong taon nagluwas so bareta na may binugbog bagas yang sheriff duman sa Davao. Dai ko aram kung alkalde siya kaito. Basta may binugbog siyang sheriff in broad daylight ano. May tawo, may mga testigos, aga maliwanag. Taso, sheriff yata, yun or tauhan kan sheriff. Pero parang sheriff na nasugo man sa nakan korte na mag-demolish nin mga pagrugaring na igwaning orden valid for all legal intents and purposes. So pag-demolish kan mga kaharungan ta itong sudaga in question igwa na ning desisyon ang korte na itong su mga pigpapahali dapat wara duman. Igwa na ning orden ang korte. The poor sheriff was in complete sabi na nga ni obedience to the order of the court. Pero parang nakihuron yata itong si Sara Duterte kay to Vice Presidente na tao rin nagkapirang oras pero
nagkapirang oras na itong mga yaon duman June maka-prepare man lamang or what. Pero if you will put yourself in the shoes of the sheriff, maaalanganin ka talaga. Ang i-uphold mo is yung orden kan korte. Awano kang linusob ito ni Vice Presidente Sara Duterte, binugbog sa hampang kan publiko. Kumbaga, show of, sabi na nga ni, so much assertiveness of power. Sa Davao. Ngunyan, medyo nagkuhan ako, nagduda sa, what's wrong with this Dutertes? What's wrong with this Dutertes? Kumbaga grabing assertion and arrogance of power na pero at least itong kan maging kwan, don't get me wrong, kan itong si Tata Digong ang naging presidente, igwa ko ning dakula man na regard duman sa laban niya kontra sa illegal na droga, because nowhere in the Philippines na naging presidente yun na talagang tuminumang sa sindikato ng droga na tigbak kung tigbak. Taranta naman sa nabaga, ang sindikato ng droga, bakuyan basta-basta. They will kill, sangaran po kan pag-distribute ng illegal na droga because ang kwarta dyan na involved is billions, tabi. Dahil ng presidenteng kuminusog ng buot na tuminumang kayo sa illegal na sindikato ng droga to the extent na yun na nga niyan, siya pasunapi preso ngunyan. Pero iningon niya nagibo-gibo ni Vice Presidente Sara Duterte na balikan ta na digdi sa satuyang orestorya na daing nasa ng ibang ililuwas bagaan ngimot. So pag-discredit June sa presidente, buda sa kunyan sa gobyerno. The Vice President should remember that she still is a part of the institution which pigpipirit niya na pagpara rauton. Bako, aram nindo. Kasubagong aga nakapag-uro-istora kita manangod sa posible bagang mga pag-is-is na naman na magkaigoning people power, pabagsakon si Presidente Bongbong Marcos. What's holding on, tabi, June, is makusog mo niyan ang mga institusyones kang kunyan, kang gobyerno, yung militar, yung police, yung justice system yaon dyan. And saro pa sa minapugol, halimbawa, kung magkaigon ng people power is, although bangtog ang mga Dutertes, igwa, minhalangkaw man na level of disapproval kung halimbawa, ini hypothetical lang, halimbawa magkaigon ng people power, igwa ning halangkaw na disapproval na ang magsalida si Sara Duterte. Hilingan sa indang kunyan, sa indang demeanor on how they run the government, tabi. Kay puhan taning makusog. Strong personality na mapadalagan kang Pilipinas. Pero hilingon mo, iyan sa nangani na sa indang pag-defy kan ining paglikay bakong pag-defy, paglikay duman sa investigasyon na ito, milyones man na pundo bagang pipa-esplikar kung saan ginamit so confidential funds kan opisina kan Vice Presidente. Yan. Sige bagaan likay niya dyan. Although in its nature kaya nga ni confidential, taday ita dapat ipa-easy. Tabi sa publiko, pero naglilikay siya and the way sa iyang decorum ngunyan dahil na siyang ibang nahihiling tabi sa gobyernong tama pigpa para pull down niya patabi. Now ang sabi makandidata yata ini ibubusol kandidata pagka presidente kang Pilipinas comes 2028. I don't know, da itatabi isi kamong mga nag-antabay mo ngunyan if she will gain ground sa araw kaining pasistema. Ilingon mo, ang Vice Presidente baga, if you cannot talk anymore about the good things
of the government wherein which you are there sa institusyon, humali ka lugod, dispes ka na pumutak-putak ning tudo-tudo, rauton mo na ang gobyerno. Pero yaong ka sa sistema eh. Ha? Yaong ka sa sistema. Kung kaya, iyo man anan medyo nakakapugul-pugul kan mga nakakapera niya tong o kaya na nakukuha niya to dyan, I should say, na reaksyones. Gara dipisil. Kumbaga, although data man on a personal level, data babasol man ining si Vice Presidente Sara Duterte. Why? Emotionally, grabe ang dagi talaga sa administrasyon. Tas so ama niya baga, si Tata Digong, ipinadakop sa kunyan o kaya itinon over naman sa International Criminal Court. Sisay manaaki kaan emotionally magiging maugman na so ama mo, ipinadakop mo, duman mo ipigpapa preso sa ibang nasyon na ang nagdadangog kang kaso, mga bako Pilipino. Kaya araw kan, it's understandable on the human and emotional side of it. Pero sa politika, yun na yan. Dahil na mapasiring duman sa ibang nasyon. Dahil ibang mga utterances, pirming bibakbakan ang presidente. Bibakbakan ang administrasyon. Ngayon naman, so the latest, itong sunabasa ta sa naga-proofread kita kan news, na alas 5, dahil naman daang kamugtakan so pag-imbestigar kan kunyan, kan gobyerno sa mga flood control projects. The Philippines is not Davao na pipa taririk sa nanindo sa indong kamot kung anong gustong mangyari because kamo ang pigidiyos duman, kamo ang maisog duman, sindan maisog duman. Pag Pilipinas na po, tabi, may tatapat sa inyo. Tabi, yan. So, dakula ng scope ka yan, tabi. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ay, sa Davao tayo, sarong kumpas kan kamot ninda duman, gabus yan masarunod, tatarakot. Tayo na nga niyan, so isog bagang ipipahiling. Ito so, kaya baga duman sa prefatory statement niya to, itong so, pangbugbog niya duman sa sheriff na in broad daylight, bugbugon mo yan. Uni pa, sa takot yun kang tao duman, dahil na sila nag-akusar. Dahil bagay ito nag-akusar na. So sheriff na ito, that was several years ago. Dahil na nag-akusar. Arog kang tabi, pag inunambitan mo ngaran kan mga Duterte sa Kamindanawan, lalo sa Davao, people are shivering. Kung mga takot Inda ko sana, out of respect or out of fear? O baka respeto? Kaya, nangyari nga ni ito, nahalangkaw subuto ka ito ni Presidente Duterte kan mga nakaagi because iyan supigahanap kan mga Pilipino na igwaning strong man na malid sa Pilipinas. Tanahihilig nila ka ito. So, efekto sa Davao kan si Tata Digong pa, ang alkalde, manungod po sa disiplina and pag-imponer ng good governance. Pero iningo niya na kay VP Sara, inda ko sa natabi. Kunahan, you can just imagine Vice Presidente, pigraratakan ang gobyerno ang presidente. It's quite absurd bagatabi sabi ka ni ba, if dahil niya masawo na humali ilugod, dispes na siya magparako niyan, batikos kan gobyerno. O, di ba? O baka man, keep silent na lang tabi kung anong mga isu. Ilaban muna sana. So, kung itatadig kung susuto yung presidente ka ito, na matabangan kan gobyerno, ba na mapabalik digdi sa Pilipinas. Pero, yun na yan tabi. Dahil na sana na maganing, kung magaday na ning karahayan na nahihiling sa gobyerno, wherein she is a part of the government, integral part, pati second to the highest elected official kan Pilipinas. Umaray na hapon dyan kay Mark Terrazola from Virac, Catanduanes. Maray na hapon tabi dyan. Diyos bayad na hapon tabi dyan sa Indogabos sa mga kababayan ko sa Virac. Dyan ako tabi nagdakula primero sa barangay Gugon Sirangan. Itong sunahiling dyan sa Bareta na baha na halos paliog. So simbahan kan Gugon Sirangan. Dyan ako tabi dyan. Itong lugar na ito.
Gugun sirangan kan Typhoon Uwan. O dyan ako nag-star. Dyan sa may kara Rumel na Valeza. Sarong kubo-kubo pig arkilami dyan ka ito naramama. Ka itong si mother, buda si father, buda sa tugang ko. Sarong sadit na kubo dyan. Na sarong kwarto o duwa. Dyan sa Gugun sirangan. So mga pagsadiri ka ito ni Tata Antulin na Arcilia. Yan. Diyan kami sa Birak. Pero ang birthplace ko, duman ako namundag sa Karamuran, Catanduanes. Nagbalyo na sa nakan pagdurudakula na po. Duman naman kumbaga sa manok, naghanap ng matutuka sa familia. Nagtrabaho. Maray na hapon yan, Diyos mayad na hapon dyan tabisan. Ano yamang ang pigayoto dyan na pamanggihan sa Viraka. Marinas ta gaan tabay-tabi ka mo ha. Yaon ang tiwala nindo tabi sa DCGB. Mark Terrazola. O inay sa Gugun kabinaha po dyan kan bagyo. Iyo po ta igwa dyan ning salog pa no. O nindigding sa may harani bagaduman sa sa Senyor Jesus Nazareno yata ito. Igwa ning salog dyan. Buda ining susalog baga dyan sa may Virac Public Market. Duman sa may Virac Public Market. Iyon ang salog. Paluwas yan duman sa Boulevard. Yan. Kung sobra ang uran talaga, logically, pag sobrang uran, maapaw yan. O dyan sa Gugun, grabe subaha. Dyan ang makaabot duman sa, ang apod mi ka ito duman sa may simbahan, Triangle. Ano tabi, Mark Terrazola? Hindi ako sa natabi kung gapit na, kundi ko niyan ining grupo kan mga Dutertes, baka pag-abot kan 2028 mananggad, mag-gaining ground, baka magustuhan man kan tao giraray ang mga Dutertes, lalo na ining si VP Sara, magkaput man kan pagka-presidente in cash. Pero it's way to go. Halo yung patabi. Lang oni paano nati-trigger sa tuya mga parantabay. In fact, ang nagpangkaan sa tuya is nga papapiyo aning gibog-gibog ka sa tuya vice presidente dahil nang nahihiling na tama buda piga para pull down ang gobyerno. Nako, sus Mario Joseph, makusog po ang DCGB digdi, debaterya na radyo po, sir. Yan. Sayang ka mo dyan sa Virac, Catanduanes, tabi. Mark Terrazola. Debateryang radyo da tabi Good afternoon po. Good afternoon po, Sir Pio. Saro pang textman ini si ano ba yan? 1032 ang last 4 digits. Ay na hapon, 1032. O sa Kavinitan da sina sa 8351 yan. O dyan makamitabi sa Kavinitan. Yaon dyan ang harong ni, sa likod sa nakan kunyan, yung ACC. Yan. Yung, kumbaga dyan, convenience store. Yan. Sa may Katsu. Ang pagkabanggi. Perting magtambay dyan, maliwanagon. Dyan sa may power zone. Pero tambay ka doon dyan sa ACC. Iguaning kunyan, iguaning alfresco. Pwedeng kape, pwedeng mga juice, beverages. Dyan. Pay na hapon. Sige-sige man so libot pala buda taonin abot man na makakayang ayuda kan grupo ni Boste Kuwa, yung Ando Kuwa Foundation. Ando Kuwa Foundation tabi nagtatabang duman sa mga biktima man kan Super Typhoon Uwan. Kavinitan po kami. Ayo tabi Sir Mark Terrazola dyan sa Kavinitan. Dyan man kami Eastern Kavinitan, Virac, Catanduanes. So yan sa nagkahampang kan Katsu.
Bueno, anong atin dyan, June? May mga hanap buhay kita. Oras Pilipinas, alas 4:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuni Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Heartprint ang sagot. Walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay sa bawat design. Tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Salamat June, buwelta na kita sa programa ngayon pong pagkahapon. Talagang wala yun ano. Pero pag-aga matindi. Pag alas 9 na alas 4, wala na yan. Di, buwelta na kita tawi sa tuyang pag-orestorya, ano. Maray na hapon palang tabi dyan sa satuyang mga paraan tabay sa kunyan, sa National Grid Corporation of the Philippines, and dyan po sa Albay Electric Cooperativa. Maski puro pa ano po tabi ano, igong nagtabang ta nahali baga so kasubagong bareta ni Angel hali sa nagkapirang kooperatibas maning kuryente, manpower and nagkapirang logistics ano diyan po sa kunyan sa Albay Electric Cooperative sa pag-restorar kaining sa tuyang kuryente. So mga day patabi iabot halawig na pasensya ang kaipuhanan tayo nga ni iyan. Gulpi man so danyo sa nagakapirang mga lugar. Aram ta naman sa nabaga ang capability kan mga kooperatibas ng kuryente. Not only Albay Electric Cooperative, but iba pang mga kooperatibas ng kuryente. Wara talaga yan in sufficienting kumbaga ano ini kakayanan na sa madalian maibibeltan supply ng kuryente. Yan talaga ang normal na kunya na
dalagang kaayan ano. Yan. 7097, good PM Sir P, ano tabi rally kan Iglesia ni Cristo, Maglampaw Marcos, dahil man po, dahil manin araw ka na pangapudan tabi, ha? Accountability lang tabi, itong sa mga manungod sa ano ini, kunyan, flood control projects. Si Boyet na Bernardo, nagadangog man dyan sa Virac, o duwang paradangog ta sa Virac, si Boyet na Bernardo, buda itong sa tuya man na paradangog. Tagabiga po ako, sir. Si Mark na Terrazola, pero digdig kami inabot bagyo sa Virac. Grabing baha, duman lampas tao sa Viga ini ano, so gustong sabihon niya. Mga tao duman nagsarakat sa simbahan. Maray nga ni isa na po taaga uminagyan bagyo. Tama po ka. Tama ka po tabi ano. Maray taaga yan uminagi na bagyo takon banggi. Ay nako, ipare ki mahal na Diyos tabi ano. So yan diyan sa Virac naka-restaurar naman so kuryente diyan sa sentro, dakol na may mga kuryente naman. Inda ko sana sa iba pang mga lugares, yung mga northwestern mga northeastern town kung nakabulta naman tabi ang supply ni kuryente. Now di man po sa Albay Electric Cooperative, pakikuan na lang, pakihalat-halat na lang po, laba-labaan pang pasensya ta na we're not new sa arog kaining sistema na ang pakabagyo medyo haloy-haloy ang pag-restorar pagbultakan supply ning kuryente ta yun nga nian bako sa nandigdi sa Aleco mas kan iba pang mga kooperatiba sing kuryente, it will take time talaga because bako po yan so overnight na repair na yaon yan tulos ang solusyon. Timbang buhay man baga ang mga linemen, ano, ang mga crew, ninda, engineering crew, gabos, mapailawan sa natabi, maibalik sa na ma-restaurar sa ang supply ng kuryente sa satuyang lugar. Pero, kung paano, dahil taman mahalita, lalo baga din kung ang kataning mo, igwang kuryente. Ibang feeling, ano dyan. Grabe yan ko niya, grabe ang, hindi basta, hindi naman sa nag-overthink, pero pag ang kataning mong may kuryente na, tapos duman man sa likod buiga, tapos nagkapira sa nakamang harong na day. Grabe yan. So, yaon na so, ibog, so, dagit, so, ang kuryente baga pa nung yan, kuha na, need na yan bako ng want, need, garo tubig na indispensable na tabi. Pag daibaga kitang kuryente, backwards an sa tuyang backward an sa tuyang pamuhay-muhay oral daw. Garo baga minabulta kita sa panahon kan mga caveman pa kita pag daing kuryente. Daing Netflix. Daing Viva Max. Daing internet. Ay, nako. Mga 2-3 aldaw sana, lalo na kung sarong simana na daing kuryente. Nako, grabe na po ang inconvenience. Gari bako nakitang tuod. Bako nga ning gari, kundi talagang bako nakitang sanay. Ano, pag-arog kay ni. We should give credit also sa mga, mga taga-Aleco ta. Gigibo manindaan kabus namin, Diyos tabi. Kaya lang, it's a physical impossibility talaga na the shortest possible time makakabalik tulos ang supply ng kuryente because of so many considerations. Yaon so kung igwan available na kunya na ano iniyo na gamit, araw kan poste, kable, gapos. And so kapagalan man kan sa tuyang mga linemen, gabos iyan tabi na halos mina or overtime bagan sagkod matanga sundo maagahon on a rotation basis man gayud ang mga depende po sa kakayahan physical man kan sa tuyang mga lineman dyan. So sabi ta na nga ni bako kitang bago digdi mapuan kita nakakaraos nga ni kita kun dainin kunyan dainin kuryente ka itong subag yung anito riming sus Mario. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Tanaw, Malakuya, sabi ra. Pakipayo, way tabi, nindit ang radyo, taga-feedback tabi. Pakipayo, way mo ang volume kang radyo, taga-feedback.
Iyo, saan ka dyan sa Birak Tabi? Santa Cruz. Ay, talaga naman mga taga Santa Cruz. Good afternoon. Nagdadagog ka mo sa DCGB, lalo na kung... Ano, Sirio? Po? Sirio. Ang paleo. Ang ngayan mo, ano ngayan mo? Ang kaya ko, Gregorio, pero yun. Gregorio. Sige, Tabi. Yun, ano. Igwa ng kuryente dyan sa Indo? Simana, kaso pag simana, Ay, very good, Tabi, very good. Kan bagyong aning Pepito, o kan bagyong Uwan, nagdadagog ka mo sa DCGB? nagtatapod pag ako sa imo, ang gapod sa imo, si Hermoy, nakabagyo Yan, iyo, at least, gatiwala ka mo sa DCGB, ano? Siyempre, dyan ang ako talaga, dyan ako permi sa DCGB, doon kahit ito pa hanggang sa ngundan. Ay, salamat, dyan bilog pang tiwala mo, Tabi, lalo kung bagyo, laban kung bagyo, kapag masit pagabagyo, ning banggi, ay pagbanggian, dapat ako sa imakong kindre sa imo. Salamat, Tinggol Pitabi. Ingat ka mo dyan. Salamat. Yeah. Paradang ka dyan sa Santa Cruz, Virac, Catanduanes. May istorya kita sa luwas. Aramon ta daw kay kumpadreng Jomar Bien ang despacho sa mga pangyari dyan sa Premier Distrito kan Albay kay Pading Jomar. Jomar Bien on the spot report. Aber daw, Pading Jomar. DZGB on the spot report. Kumpadre, marhay na hapon, Tabi. Salamat Paring Pio, maray na hapon sa mga parantabay sa dagdag na bareta, pinagaadalan kan lokal na gobyerno kan tabako o malilipot na limitaran sa masunod na semestre na un-enrollee sa San Jose Community College. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Sinon Volante sa pagsasabi na kukulangon na sa classrooms ang San Jose Community College kung padagos na maging arog kay ni ang trend kang enrollee na nagarabot na sa 8,000 na mga estudyante. Sigun kay Mayor Volante na uli kang arog kay ning padagos ang pagdagsa kang enrollees digdi sa San Jose Community College, baka umabot sa punto na sa sunod na semestre limitaran lang na ang pwede mag-enroll dahilan nga ni dai ninda na ini makakayang akomodaron kung arog kay ni sobra na sa 8,000 ang mga gusto maglaog digdi o enroll digdi sa community college. Katakod kan bagay na ini kinumpirmar kan alkalde na dai mahaloy na panahon pwedeng magbukas naman sila kang extension kay ni sa iyang sinabi na nakaulay niya na si Congresswoman Cresel Agman as sinanuga ini nin 50 milyones pesos para sa pagkonstruhir nin panibagong building and classrooms duman sa San Jose Community College Extension. Bako na digdi sa dati na yaw digdi sa Sitio Datag kan malilipot nasa boundary yan kan San Jose and Santa Teresa, digdi yan sa presenting lugar kung sa'y namo mugdakan San Jose Community College. Sinabi ni Mayor Sinon Volante na an extension dumaninda ibubugtak sa bagong mabakal na daga kan lokal na gobyerno kan tabako o lokal na gobyerno kan malilipot sa sentro kan San Jose kung sa inya o nini namumugtak sa may kataning sana kan San Jose Elementary School na iuman ang planong tugdukan kan permanent relocation site o permanent evacuation site kan mga mag-i-evacuaring kaso magtugaan Bulkan Mayon. Sinabi kan alkalde sa pagkikipag-aulay sa DCGB News na duman sa lugar na ito na target na gibuhan kan permanent evacuation site, iyo man ang plano ninda na ang porsyon gibuhon man na San Jose Community College Extension. Initabi dapiyo
pwedeng mapuna ng construction sa maabot na taon 2026. Extension SJCC. Yan. Oo, extension Yan. na padita. Itong presenteng lokasyon, sadit na ito. Mhm. And dahil na kayang akomodaron daw, padako sa nagdakol na enrollees, kaya mabukasin na ng extension, duman sa bagong mabakal na daga, nakataning kan San Jose Elementary School, and nasa may likudan man na porsyon kan San Jose National High School. So, dumana sa lugar na mahiwas na ito padigpiyo, apwer kan extension kan San Jose Community College, may porsyon nagigibuhan man na permanent evacuation center in kaso may mga kaipuan na evacuar pag nagtutugaan bulkan mayon o kaya nagkakaigwa nin kalamidad. Very good. So, yan pa rin mga informasyon. Jomar Bian, DZQB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Primer Distrito kan Albay. Jomar Bien on the spot report. Sa agat may mga pag-istorya pa kita na follow-up duman sa tuyang tema kasubago sa tingog kan banwaan. Yan. Itong supahayag baga ni ining sekretaryo kan Depensa Nasyonal na si Gibo na Teodoro. Manong duman sa mga nagakapira na pwedeng magsamantalakan sitwasyon na ang pangapuno na ibagsak ang presidente. Ang saro dyan mo niyan, nakikiga ko si Anjo Iliana, na ano daw ini si Anjo Iliana? Sa aga po pag-orestoryahan taan, inagyat niya na puwersas armadas na dyan ang inagyat ni Anjo Iliana. Pabagsak ko na daan gobyerno. Primero baga ang tinira ka ini ni Anjo Iliana si Tito Soto ba yun? Na ano daw ini si Anjo na? Sumuro ni John pigtuturo sa sentido niya, pipaturo taririk. Nangapudan in public, pabagsak ko ng gobyerno, pigagyat na sumilitar. Ay, kung mga tao ini. Sa aga po yan, pag-orestoryahan ta, the Philippines cannot afford anymore. Sabi na nga ni, ining saro pang revolusyon. Igwa ning validong issue. Papanimbagon ang mga dapat panimbag. Pero, ang revolusyon, bod ang pagbabagsak kan administrasyon is not the answer. Igwa kita nin sistema digdi na nagtatrabaho pa, well-functioning. Problema ang korupsyon, ang sabi, ang proseso, prosecutorial and judicial. Papanimbagon, bako itong gunmuan. Yan, Iliana Jo, nakikig ako. Kuning ko niya, nasanay yun, dahil na paagan yun. So, inot bagang tinira niya si Tito Soto na igwada ang Chika Babes. It's nothing new sa kunya, sa show business. Ini nga ni baga, pag nasa show business baga dyan, hilingan mo. Pag ang nachichismis, mga artista na igwaning kabit, igwaning multiple na mga karelasyon, ugmahon ng mga tao, dayan pikukondinar, enjoy yun pa kayan. Pero pag ang ordinaryong tawa ni igwang kabit, o kabit ka, ning kontraktor, kabit ka ning politiko kakurukondinari ka, pag ordinaryo kang tao. Pero pag kunyan, pag artista, okay, enjoy yun pa ang tao kaan. Kaya ni Suki Angelia na, wala din. Ano man ang punto niya na tiraho niya si Tito Soto? Tama ba? Si Senate President Tito Soto? Artista yan anday lang na halipang stigma dyan sa Tito Vic and Joey, itong pang rape baga kay Pepsi Paloma. So, inimbestigaran baga sin John. Yeah. Pero ni Angeliana is Mariosep naman na coming from out of nowhere, bigla na sanang puminait bagay ni tira-tira si Senador Soto, Senate President. Ngunya naman puwersas armadas, inagyat na sukunyan.
Ano nga ka mo? Mga matalaw nga ka mo. Dapat ngayong pabagsak ko ng gobyerno bago nga kita digdi magkakurulugan sa Manila, bago magkasuruluan, bago magkamatayan, bago mag-riot. Nakakuan ini. Napaano daw niya ako ang lalaking ini, si Anjo na Iliana. Dati, nakukonsilohan ako dyan. So, TV sit kumbaga ka na, ano ito, so, TV sit kumbaga, rumduman daw tabi nindo na, aki siya kan congressman, ano so title kang, bagay yung pigusubaybayan ko ito, tamalaman ang kunya ni, ang comedy ninda, satire, ano, tamang-tama sa mga pangyayari kay ito. Aki isa kang congressman, si Anjo Iliana. Yan. Ang ama niya, congressman sa ito. So, mga versatile na komedyante at arumdumon tatabi. That was several decades ago. Ano? Congressman ang ama niya. Tapos, siya so, magpasaway na medyo uro-abnoy. Anong TV sitcom ito? Ilingon tada baka igon nag-text sa tuya kan titulo ano. Yan, abangan ang susunod na kabanata. Gariyo yan. Abangan ang susunod na kabanata. Yaon sa Tessie Tomas. Ang ina niya si Tessie Tomas. Ining si Anjo Naliana. So parang medyo pasaway man ha. Uro abnoy ang kunya niya, ang role niya na kunyan aki kang congressman. Isa nga dito sa congressman duman na kuan, very versatile man na aktor. Tsimpong-tsimpo sa sayang role. Ni Pading Jomar. Pading Jomar. Si Leo Martinez. Bakong si Leo Susaro. So ama ni Ako si Leo Martinez. Tayo bagay si Congressman Manik Panaog. Iba Manik Panaog. O iba ito. Sige pa rin. Ayaw rin. Yan, sige nga na itong sa ama ka ni Anjo Iliana. Kahit ito duman sa pelikula. Garian nga rin niya duman si Bubuli. Ano, Madam Bet na Costa. Maray na hapon tabi sa imo. And dahil ko na narumduman. Sige ta. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat po kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol